Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wasyukurnya wa nikmatillah wala haula wala quwwata illa billah. Selamat berjumpa kembali para sedulur pada panjenengan kita dimanapun berada. Semoga semua sedulur para nasihat walafiat yang sangat diaturkan oleh Allah dan selalu dimana Allah Subhanahu wa taala menjadi pengikut ya. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat syafaatnya. Kali ini saudara kita, seluruh kita sedang sakit batuk ya. Dari sisi medis sudah berusaha tetapi tidak tuntas ya. Ya coba kita ungkap dari sisi gaibnya sakitnya kenapa, apakah ada unsur gaib yang masuk, penyakitnya apa. Semoga semua bisa menyimak dari penyakit ini, tetapi harus digarisbawahi bahwa ini adalah bukan sebagai gambaran kebenaran, semua kebenaran milik Allah Subhanahu wa taala. Oke, kita langsung aja, Kang Basir ya. Siap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dengan Yesus. Mediator interpretasi dari masuk wajib. Semal penyusup apapun dari luar yang masuk dalam tubuh ini atau interpretasi dari saya Syam yang salam. Yang terkuat, yang membuat penyakit dari batuk dan otomatis Syam yang Allah surah sebetulnya lepas betul kita otomatis bangkit energi terkuat yang membuat sakit batuknya otomatis Allah sambung batas suara bisa menyentuh Allah bisa bicara bahasa manusia biasa semua ya yang menghalangi masih antara terputus semua Allah terputus semua antara stempel semua perintah Allah antara yang buat ikutnya semua terpikir semua ikatan terlepas di samping Allah kalau semua surat perintahnya, stempelnya, semua mahkotanya dan bukti tentang Allah kalau semuanya yang menghalangi tenggorokan Allah tarik lepas semua ikatan balik ke semuanya semua yang tanda terkait Allah semua tanda dari semua tentang nama saya Allah Allah yang menghalangi otomatis hancur meledak semua dengan disangnya Allah semua keluar Allah semua balik ke level semuanya Allah balik ke level semuanya semua energi tarik malaikat semua energi tarik semuanya tarik semua ini balik ke level semuanya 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 Allah yang terkuat otomatis dengan tuntas muncul dengan sangnya Allah muncul yang membuat batuk penyakit batuk semua muncul tunjukkan dirimu ikatan terlepas ikatannya ikatan terlepas semuanya Allah muncul
muncul syang yang terus ikatan terlepas, kunci-kuncinya terlepas. Sudah terkunci terlepas, ikatan terlepas, rantai nanti terlepas. Syang Allah. Yang menghalangi untuk bisa muncul otomatis tertarik semua teman-teman saya Allah. Tersedot balik ke level semuanya. Yang menghalangi semuanya otomatis hancur, semua yang menghalangi untuk muncul otomatis semua ikatannya terlepas semuanya Allah. Mau perjanjian janji dengan iblis, stempel-stempelnya mahkota tarik lepas saya Allah. Balik ke level nomor semua. Dasar tersambung otomatis dengan syang. Golongan apa? Golongan apa kamu? Tarik malaikat, ilmuannya Allah. Ilmuannya, tarik malaikat, balik ke level nomor semuanya. Energi yang tersisa hanya 5% dengan syang yang tarik malaikat Allah. Balik ke level nomor semuanya. Hanya tersisa 5% energi. Kerjanya surat tugas Allah. Balik ke level semuanya. Stempel-stempelnya dari aja iblis tertarik semuanya Allah. 7 lapis semua tertarik otomatis Allah. Balik ke level semuanya. Dia menghalangi untuk bicara otomatis tertarik semuanya, rantai-rantai terlepas Allah. Meledak semuanya. Energinya berkurang, hanya tersisa 5% yang disangniankan Allah. Tarik mereka, energinya ya 95%, hanya 5% yang tersisa. Tiga suara tersambung, sinkron, tiga suaranya Allah. Golongan apa? Jin. Wujudnya apa Jin? Udah bertanduk berapa? 50. Apa yang disebutkan semua tanduknya terlepas Allah. Balik ke level semua terputus. Terputus semuanya. Terputus semua tanduk. Balik ke level semuanya. Semua terputus perjanjiannya, surat tugasnya tersedot dalam tangan saya, semua terkumpul Allah. Balik ke level semuanya. Semua tanduk-tanduk tertarik semuanya Allah. Balik ke level semuanya. Gimana iman Islam masuk? Stempel masuk Allah. Stempel tembus 7 lapis. Masuk. Stempelnya masuk 7 lapis tembus. Masuk stempel Allah. Iman Islam masuk Allah. Semakin sejuk, semakin damai, semakin tenang. Enak kan? Enak kalau Anda mau bertobat menjadi pengikutnya Sang Hyang Nurjanawana. Semakin sejuk, semakin damai. Bersyarat dulu ya, ikutin saya ya. Bila bersyadat ini dia berbohong, berdusta, otomatis dengan Sang yang meledak Allah. Stempelnya masuk, yang keluar, yang terucap hanya kebenaran. Tidak ada kebohongan, tidak ada dusta. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang menghalangi tenggorokan pasti tarik Allah. Yang menghalangi semuanya balik ke level semuanya. Semua rantai-rantainya terputus semua dengan Sang yang adalah Allah.
Saya menghalangi. Balik ke lafal semuanya. Ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini di sangnya masuk ajaran dari sang yang ajaran syariatnya tembus 7 lapis. Allah masuk semua ajaran dari sang yang lengkap. Syariat hakikatnya Allah. Terlihat dan terbaca dengan jelas Allah. Ajaran dari sang yang masuk Allah. Stempel lafaz Allahnya. 7 detik rifanya langsung menyala lafaz Allahnya dengan sang Allah. Masuk tembus. Iman Islam yang masuk semakin sejuk semakin damai. Wujudnya langsung berubah otomatis seperti manusia. Semuanya lenyap, tanduk-tanduknya semuanya lenyap, balik ke lafaz semuanya. Baju muslimnya juga masuk di sangnya Allah. Ilmu bisa mengislamkan dari masuk ke masuk Allah. Stempel yang menjadi pengikutnya sang yang dan sampai yang akhir masuk Allah. Terus selama-lamanya menjadi pengikutnya sang yang dan sampai yang akhir zaman. Masuk. Baju ibadahnya, peralatan ibadahnya dengan sang dan lengkap masuk Allah. Berapa pasukanmu yang ada di tubuh ini? Banyak. Berapa jumlahnya? Keluarkan semuanya, masukin dalam wadah ini. Dalam kerangkeng ini otomatis dengan disangnya terbentuk kerangkeng. Sekali masuk tidak bisa keluar. Hanya bisa masuk dan tidak bisa keluar. Otomatis sebelum menjadi muslim, tertembak muslim, begitu masuk kerangkeng ini Allah. Dengan disangnya energi bertambah kuat. Bisa mengeluarkan semua anak buahnya. Terus keluarkan semua dari ujung kaki sampai ujung rambut semuanya, ujung kepala semuanya keluarkan sebersih-bersihnya bersama kotoran-kotorannya, semua anak buahnya dari golongan gaib apapun semuanya keluarkan semuanya, termasuk rusuk maya jasad ini keluarkan semuanya dan kembali rusuk maya yang ditawan oleh kamu yang bertambah kuat. Terus sampai bersih yang di darah, di sumsum, di tulang, keluarkan semua yang tenggorokan, yang di dada, yang di paru-paru, yang di jantung semuanya, keluarkan semua anak buahnya. Tembak muslim otomatis. Terus dengan mudah tertarik otomatis, sangnya itu dengan sangat mudah tertarik. Kotoran-kotorannya keluarkan juga itu semuanya. Kotoran-kotorannya dari anak buahmu. Terus semua tertembak muslim semuanya yang berusaha kabur dengan sang yang meledak otomatis Allah yang berusaha meledak. Terus ilmu pengobatannya dengan sang yang masuk Allah obatin yang luka-lukanya baik rohani pun jasmaninya jasadnya obatin semuanya. Terus kembaliin rusukmanya yang kamu tawan. Dimanapun keberadaannya, rusukmanya masukin lagi ke jasad ini. Terus. Sudah. Kamu dari mana bisa masuk ke tubuh ini? Dari atas. Perintah. Dari mana? Tempat pembuangan sampah itu, Bantar Gebang itu, tempat pembuangan sampah. Oh, kamu dari situ menghuninya tadinya. Kok bisa ke bawah sini? Kenapa? Orang ini pernah ke sono. Lewat, ditarik. Banyak di sono ya. Ada besar-besar.
Ini sangnya salah satu yang wakil yang paling besar tarik nafas saya Allah. Allah. Ini bukan. Nih, wujudnya apa? Gede. Muslimkan, kamu bisa muslimkan. Ilmu bisa muslimkan bahasa gaib Allah. Masuk nih. Muslimkan tuh. Yang dari pembuangan sampah tuh. Muslimkan. Gak usah takut. Sudah. Ada berapa sono kerajaannya? Banyak. Ada satu yang paling besar sekali. Kerajaannya. Sama tempat kotor ya. Jadi kalian seneng di situ ya. Itu tempat sampah ya. TPS ya. Mau sampah yang kayak gunung itu. Lagi ngapain orang ini lewat situ? Lewat bawa motor. Bawa motor. Jalan-jalan. Sering lewat situ. Sering lewat situ. Oh, ini nempel kamu. Tadi ada berapa jumlah anak buahnya yang di dalam? Ribuan. Sudah keluar semua? Sudah muslim semua? Ya. Udah bersih nih badan? Yang tadi batuk-batuk, diapain kamu? Tenggorokannya? Sekarang udah disembuhin belum? Sembuhin, obatin. Kan udah ada tuh, masuk obatannya. Baik obatan jasmani maupun rohani, obatin luka-lukanya, semuanya. Bila ada yang luka, lukanya sembuhin. Itu bisa ngobatin ilmunya. Ilmu tabib yang tercanggih, terkini, terupdate. Masuk ilmunya. Ini sangin aja Allah. Ayo obatin. Sudah? Iya. Ada nggak korinnya kamu tawan? Tidak ada. Terus hukmahnya udah dibalikin semua. Ya. Ya sudah sama saudara anak buahmu tinggal di atas nih ya. Saya undang dulu ya. Assalamualaikum pimpinan majelis gaib yang ada di sini dengan jisang yang hadir. Ini bimbing jamaah baru. Silakan. Sudah datang tuh. Silakan ikut ya. Bimbingannya pimpinan majelis ini nanti belajar ya. Terima kasih. Sama-sama. Ya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keluar sambil bawa efek semua. Efek medimisasi keluar semuanya. Alhamdulillah proses medimisasi telah selesai. Dan inilah perubahan yang dapat ya. Jadi tadi dari hasil medimisasi bahwa saudara kita ini Kang Basir lewatin dari tempat pembuangan sampah ya. Ya perlu digarisbawahi bahwa tempat kotor itu sangat suka dengan bangsa gaib fasik ya, termasuk jin. Yang tadi ngaku dari iblis ya, jin sebenarnya ya, cuman sudah bertanduk mungkin karena punya anak buah pakatnya itu dan suka menggoda manusia dengan sendirinya akan wujud seperti iblis yang bertanduk. Semua kita tahu bahwa iblis itu berasal dari golongan jin ya. Jadi alhamdulillah setelah proses pemedimisasi dan ditarik setelah munculkan itu perubahannya ya. Dan proses batuk tadi walaupun secara medis herbal sudah dilakukan ya tetap ya. Ya semoga ini sebagai wawasan dan semua sedulur bisa ngambil manfaatnya. Mutlak kebenaran milik Allah Subhanahu wa taala, salahnya dari kami dan bisa bermanfaat. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.